إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. فمن يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. على الله توكلنا، ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم يا عليم يا حكيم يا رحمن يا رحيم، علمنا ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا. اللهم علمنا القرآن وعلمنا البيان وعلمنا التأويل وفقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين وأدخلنا في عبادك الصالحين المخلصين المهتدين، واجعلنا من أوليائك الصادقين الظاهرين السابقين السابقين المقربين في جنات النعيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. آمين يا رب العالمين. الحمد لله. اللهم لك الحمد ولك الشكر. Ya Allah, bagi-Mulah segala puji dan segala syukur. Syukurnya kita pada Allah Subhanahu Wa Taala yang Allah izinkan pada kita dapat bersama dalam majlis kita di pagi ini untuk sama-sama kita mempelajari dan memahami ajaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam kitab-Nya Al-Quran Karim dan melalui tafsiran hadisnya Nabi, hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan ulama-ulama yang muktabarin. Mudah-mudahan kita, di tengah-tengah dunia yang banyak benda palsu, ilmu sendiri pun palsu juga. Nah, boleh palsu juga ilmu pun. Maka kita cuba cari ilmu sebenar yang ada dalam dunia kita ni, cuma tak temu tu lah dah. Hok Tuhan tak suruh temu tu dah. Ilmu hok benar ada, iaitu dalam Quran Karim. Nah, ilmu yang tak sesat dah. Nabi kata sapa, dua perkara aku tinggal pada umatku, sapa ambil dua perkara ni, pegang dua perkara ni, maka dia tidak akan sesat selama-lamanya. Lan tadillu abada. Nah, iaitu ajaran Allah, kitab Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, alhamdulillah, maka Allah Taala lah hidayah pada kita semua. Nah, hidayah pada kita dan umat kita semua. Allahumma hdina wahdi qaumana. Maka berdoalah kita pada umat kita semua. Nah, hari ni umat kita berasa terkaya bang, rasa istighna, berasa cukup, tak kena mengaji Quran hari ni. Itulah hakikat umat kita duk hari ni. Nah, duk cara kira nak makan, nak pakai, nak tidur. Kadang tu ya hidup sehari-hari duk mikir. Wak gano boleh duit banyak, lepas tu nak makan wi kenyang, nak makan mewah, nak pakai mewah, nak tidur sedap, duk mikir ha dunia semata-mata. Nah, tak tahu kata, tak khabar kata di sana lepas pada dunia ni ada lagi sealam lagi mesti kita tempuh, mesti kita temu, dan sana lebih kena cedek juga bekalan kita. Nah, kena cedek bekalan lebih daripada kita duk bekal atas dunia ni hari ni lagi. Nah, atas dunia lah ni kita kerja tak, seminggu-seminggu tak kerja sehari dua, so tak cukup makan dah. Ha, tak cukup dah belanja, tak nak duduk dah. Bagaimana kita tempat kita nak gi duduk sana no, tempat nak duduk selama-lamanya. Nah, dan bekal sana tu duk harap di dunia ni belaka. Nah, harap di dunia ni belaka. Ha, itulah kita nak wi khabar ni. Nah, tak ada siapa tolong royak kita akhirat kecuali Quran mai royak kita. Nah, ha, dunia hok lain, ngaji hok lain, tak ada pi mai royak hok akhirat nah. Nah. Baru siapa tak ngaji Quran, dia tak akan temulah, tak tahulah kata apa yang akan tempuh, akan temu di mana di masa hadapan dia. Nah, nakut dia. Nakut sini bukan nakut dalam hidup kita lagi, nakut lepas dah kita hidup tu. Ha, tu nakut sungguh kita sungguh dah. Orang Islam nakut dia panjang, masa depan dia tu panjang, bukan masa depan dalam hidup umur 90, 60 lagi, 60, 70, 80 depan tu dak. Tapi hok kita masa depan kita adalah masa lepas dah mati ni. Tu masa depan kita. Nah, hok tu kita kena mikir. Nah, dah. Ya nak mikir tak pandai kalau Tuhan tak mai dengar hok Tuhan royak kita. Nah. Alhamdulillah, maka nah kita pakat doa lah. Nah, nak gi royak demo, nak gi panggil sore-sore umat kita, apa kaum kita ni, nah, tak kuasa kita. Nah, Tuhan lah tolong panggil kaum kita. Nah, ya Allahumma hdina wahdi qaumana. Ya Allah, hidayahlah kami dan hidayah pada kaum kami, ya Allah. Fa innahum la ya'lamun. Nah, lepas tu kalau kita royak cak-cak kali dah marah demo, jeling demo dah. Ha, dah. Ataupun banyak kata demo pula kita ni dah. Ha, dah. Tak apalah hok tu. Nah. Hari ni kereta ko kapal dah. Ha, betul kok hari ko ni. Alhamdulillah, alhamdulillah. Moh kita dah belaka pada kapal terbang lah, ada kereta tengah jalan, tengah ngaji. Lepas tu bang sorok anak pula. Nah, ni tak ada pak anak kita pak kapal terbang kok ni. Alhamdulillah. Wah, kita tak ada orang muda mana dah. Orang muda Belanda lagi. Nah, hanya lagi. Nah, dah. Masya-Allah, mari gi ke Tok Ben. Tok Ben ramai orang muda. Tok Ben ramai orang muda. Nah, dah. Ruru muda, ruru ni aja ngaji banyak ke. Nah. Tok Ben kok Sungai Padi kat ni. Ha, jalan ke Sungai Padi. Nah. Nah. Tok Imai, Tok Imai. Nah. Ha. Sini ni, sini kita. Ha. Ya. Alhamdulillah. Ha, dah. Situ ramai, situ ramai ngaji nah. Alhamdulillah nah. Kita doa lah, pakat doa dah. Doa sokmo. Nah, minta dengan Tuhan, ibu rasa ingat pada saudara kita hok tak dak boleh ngaji, tak sing ngaji tu dah. Ha, dah. Ya ada gak hok tak sing ngaji langsung. Rasa tak dak liu kik abuk hidup ngaji. Allah, sakit benar, demam benar dia tu dah, tak berakhir langsung ilmu. Nah. Ha, dah. Tak soca liu nak hidup ngaji setara ni dah. Tuhan hidayah kami, hidayah kaum kami, anak cucu kami, ya Allah. Ha. Alhamdulillah ala kulli hal. Nah. Hadahumullah, hadana wa hadahumullah. Hari ni mari kita masuk ngaji kita, nak ngaji surah, surah Ar-Rum. Dah surah Ar-Rum. Ada tak banyak dah. Dah ada tak banyak dah surah dah. Ankabut dah. La subhanallah. Ya Allah, mi duk tukar mana ni? Ankabut. Ya, Rum habis dah. Ankabut, masya-Allah. Dah. Masya-Allah, Ankabut. Nah. Ankabut ayat apa? Alhamdulillah, mari kita tengok ayat, kita ambil di ayat apa ni? Ayat di yu'adzibu man yasha sekali lagi dah, insya-Allah. Nah. Jadi sapa di ayat berapa ni? 25 dah. La haula wala quwwata illa billah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. وما أنتم بمعجزين في الأرض ولا في السماء وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. والذين كفروا بآيات الله ولقائه أولئك يئسوا من رحمتي وأولئك لهم عذاب أليم. فما كان جواب قومه إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه فأنجاه الله من النار. إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. وقال إنما اتخذتم من دون الله أوثانا مودة بينكم في الحياة الدنيا، ثم يوم القيامة يكفر بعضكم ببعض ويلعن بعضكم بعضا ومأواكم النار وما لكم من ناصرين. Alhamdulillah. Alhamdulillah. اللهم بارك لنا ووفقنا واهدنا يا الله بهذه الآيات. Semoga Allah Ta'ala memberi keberkatan serta taufik hidayah pada kita semua dengan ayat kita baca ni. Insya-Allah. Itulah kita akan sambung lagi pagi ni dalam surah pengajian kita adalah surah Al-Ankabut, bukan surah Ar-Rum dah. Nah, surah Ankabut. Masya-Allah. Alah cerita Nabi Ibrahim. Nah, cerita Nabi Ibrahim, baru ni lah Nabi Nuh. Nah, Nabi Ibrahim, bagaimana Nabi Ibrahim duk dakwah kepada kaumnya. Nah, semua nabi-nabi dan rasul-rasul Allah yang telah lalu, nah, belum pada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kerja serupa dengan Nabi Muhammad juga. Itu kerja dakwah manusia, ajak manusia kepada agama Allah, hidup, guna cara hidup mereka seperti kehendak Allah. Nah, bagaimana Allah dia hidup dalam dunia ini dengan cara yang betul. Ha, itulah kerja Nabi. Ha, semenjak zaman mana-mana pun, lagu tu lah. Dalam surah ni Tuhan royak kata, bawa dua contoh dalam hok kita ngaji ni dan ada depan lagi ha Nabi Lut ada juga. Nah, ha Nabi Lut, kemudian Nabi, mana lagi, ramai-ramai Nabi dalam surah tu ada royak. Nah, bagi contoh, ha, dah. Contoh nabi-nabi, kerja nabi sebagai nak mari wak panggil, wak contoh ke Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Nah, contoh ke Nabi, kerja dalam kerja dakwah ni. Nah, hari ni pun kerja contoh kita jugalah. Nah, tengok kerja nabi-nabi dulu. Ha, ni kerja, nak kerja ugamo, kena kerja lagu ni. Nah, apakah mereka tu temu atau uji lagu mano gatik dalam perjalanan dakwah mereka. Nah, kita nak panggil nak kerja dakwah ni jangan duk harap kata jalan kita nak jalan tabur dengan bunga mawar dak. Tapi akan penuh dengan duri. Nah, ranjau. Nah, jalan yang sangat susah. Nah, siapa tak sanggup duduk sini, ha, dah. Tak duduk sini tak nak jalan. Nah, siapa tak sanggup susah hidup yang hidup apa nak jalan tengah jalan ugamo nak buat kerja ugamo ni, tak kira siapa pun dah. Kerja nabi-nabi. Dah, siapa orang mai ke dia dak umat Nabi ni adalah nak kerja ugamo ni jalan sangat susah. Kerana jalan ni jalan hok nabi-nabi. Nah, jalan hok nabi-nabi, rasul-rasul Allah telah jalan dah. Nah, siratal ladzina an'amta alaihim. Nah, jalan hok Nabi duk jalan dah ni. Sebab tu kalau kita boleh jalan jaya, lalu ke jalan ni jaya juga, kita selamatlah kita. Nah, selamat. Nah. Masya-Allah, bunyi pun takut dah kita. Nah, sebab tu sedialah dia mau jeling sikit-sikit tu dah. Rasa mudah benar tu. Apa panggil ธรรมดา benar dia mau jeling tu. Subhanallah. Dah. Ha, taib. Kalau gitu, hak kita ngaji dah minggu lepas ni kata Allah Subhanahu Wa Taala royak cerita pada kita tentang Nabi Ibrahim, bagaimana dia gi dakwah kaum dia. Nah, hak Nabi Ibrahim ni. Nah, kerja ada isi dakwahnya ayat tu, "U'budullaha wattaqu." Hendaklah kamu sembah Allah dan takutlah, apa dah? Turutlah perintah Allah. Nah, takutlah kepada Allah. Sembahlah kamu ke Allah dan takutlah kamu kepada Allah. Takut sini maksudnya Lut, turutlah peretohnyo. Ha, tu duo kelimoh ni nabi mano-mano pun tu lah, Nabi Nuh pun serupo, Nabi Ibrahim, nabi lain-lain pun serupo belako. Nah, suruh manusio, ajak manusio kepado semboh Allah. Nah, ajak manusio kepado semboh Allah satu dan turut perintah Allah satu. Ha, dah. Lalu tu lah kemudian, tapi manusio apakah turut belako Nabi royak saat ni? Ha, dah. Dok, tu, nah, ado rama, ado hok berime, ado hok tak berime. Dok ramanyo tak berime. Hok lek rama tu, setiap zaman, setiap maso, hok lek rama tu hok tak berime. Allahu Akbar, ni takut kito. Nah, takutnyo kito takut masuk dale puak tu gatik. Nah. Kemudian kan hok lek rama tu, hok tokse tu, hok lek rama tu puak lek tokse deh. Ha, deh. Yo mudah jadi, mudah jadi, mudah nak jerluh lek tu. Nah. Kemudian lalu tu lah Allah Subhanahu Wa Taala, sambil tu Allah Taala sebut di sini tentang rububiyah Tuhan. Katonyo wi demo dale kerjo dakwah ni keno wi manusio pehe kato asal usul kito ni daripado tak ado dulu tu kepado ado lah ni, Tuhe wi ado tu. Ha, kito ngaji lepah dakwah ni. Nah. Ha, tak percayo tu kato, ha, terasuh jale royak, kito tengok jale atas muko dunio ni. Nah, kito tengok bagaimano Tuhe buat makhluk dio. Nah, Tuhe jadikan makhluk dio. Nah, ado, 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 tu tak ado. Nah, lagu tu lah belakonyo. Nah, tak ado. Lepas tu buat tak ado tu, nah, Tuhe nak jadi ado semula pulo. Nah, tu buleh kok Tuhe buat lagu tu. Ado. Tak ado payoh sikit abuk tu kato ado kepado tak ado, tak ado kepado ado tu, tak ado payoh sikit abuk. Nah, dah. Innallaha ala kulli syai'in qadir. Nah, Tuhe kuaso segalo-galonyo. Nah, Allah sangat berkuaso di atas tiap-tiap perkaro. Tiap-tiap perkaro. Tak ado bendo hok Tuhe tak leh buat. Tak ado bendo mustahil atas Tuhe. Nah, dah. Mi bo ingat sini, ingat surah Yasin. Surah Yasin, akhir surah Yasin tu kato. Gapo dah? Huwallazi, gapo ni, tak ingat weh. Surah Yasin akhir-akhir tu. Nah. Ado kun fayakun tu dah. Ha, hak tu memangnyo kun fayakun tu dah. Ha. Duk mano tu, ha? Duk mano tu? Nah. Ha, ha. Awalaisa alladzi khalaqas samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum bala wa huwal khallaqul alim. Ha, dah. Dah manusio duk asa. Oh ya, acak-acak kali, ya, acak-acak kali. Kito ni lamo benar duduk rumah hok ni tu dah. Ha, ha. Gapo tu, gapo tu, ha? Sapo boleh royak situ makno gapo? Awalaisa alladzi khalaqa. Khalaqa tu jadi. Nah, apakah Tuhan, apakah awalaisa alladzi khalaqas samawati wal ard? Apakah tidak Tuhan yang menjadikan langit bumi, biqadirin, berkuasa, ala yakhluqa mithlahum? Eh? Tuhan jadi langit bumi, tidakkah Tuhan jadi langit bumi ni kuaso nak jadi makhluk hok lain pulo seperti tu? Ha, Tuhan tanyo kito, dah Tuhan tanyo kito. Duk beraso payoh sangat nak hidup semulo pado mati ni. Dah, nak jadi mano nak hidup buleh ke dok, mati dah, hancur dah. Ha, apo hancur lebur habih dah. Nah, dah, ha, dah. Dah. Ha, tu surah Yasin. Banyak benar tu surah Yasin nak kecek itu banyak benar, banyak kali benar. Nah. Ha ni pun ya akidah, akidah besar sekali, akidah nak yakin tentang hari akhirat tu. Wa bil akhirati hum yuqinun. Ha, yakin dengan hari akhirat ni keno yakin benar kito, keno cerak akhirat ni. Nah, ya payoh nak wi cerak tu. Bendo tak napok dengan mato, tapi nak wi cerak. Nah, nak wi cerak. Padahal tak apo, boleh cerak. Nah, tak napok dengan mato pun ya dalil lain tu. Nah, bukan semestinya kito, apo keno, ha, dah setiap kito sendiri. Nah, ha, kito pado tidur dengan jago tu. Nah. Apo keno tidur? Apo keno jago pulo? Kalau tak tidur boleh dok? Atau kalau tidur tak jago boleh dok? Dok, dah berapo maso mengatuk nak dok tak boleh. Tapi berapo maso keno jago. Nak tidur lagi, nak tidur sedap. Tak boleh tidur. Gelisah jugo, sapa maso. Ha, tu dalil tu, hidup, mati waktu hidup. Nah, dah mati waktu hidup. Nah. Duk situ ado, tak lah diri kito. Nah. Lalu tu lah, ha tu Tuhan royak, pado Allah Subhanahu Wa Taala royak ha rububiyah dio, ha ketuhanan dio. Nah, di segi jadi dio. Nah, pado satu je lah. Pado satu, pado napok tu dalil kato ado akhirat. Nah, tengok makhluk-makhluk Tuhan jadi dah ni, ambik daripado tak ado pado ado semula dah. Lepas tu nak wi tak ado, nak wi ado semula. Payoh sikik ibu. Lo ni pun ado gitu gak nah. Kito buleh jadi ni. Pacak kali lah kito kecek kelimoh ni. Nah, atau ni lah ni cumo dio takdok tu haco di tanoh. Nah. Tapi ado doh. Nah, adopun kito dulu tok pernoh ado nah doh. Tok pernoh haco, tok ambik di mano tahu Tuhe ambik di mano jadi air benih tu. Duk mano kito. Nah. Ha, itulah dah. Marilah kito kak mikir. Tuhe hidayat pado kami dah, hidayat pado ore-ore tok leh mikir lagi, yo sebenarnyo, yo buke tok napok, tapi yo takdok mikir betul yo. Nah, manusio tok napok tu yo tok mikir yo. Nah, yo, ha. Yo takdok nok mikir, mugo duk mikir nok make, nok tido tu. Nah. Takdok maso nok gi mikir hok akhirat dah. Ha, dah. Dah. Habih 24 je tu duk mikir, tido ngan gitu, bangun tido pun nok mikir hok tu. Nah, takdok maso nok gi เวลาว่าง untuk nok gi mikir hok tu. Nah, dah. Cubo kito kure tido sikik dah, kure mikir hok nok make, nok tido tu. Tengok. Buleh ado เวลา dah lah, ado เวลา. Nah, dah. Haba tu suruh baco Qure tu. Nah. ใช้เวลา ke apo panggil, sehari-sehari ni baco Qure lu sejuz ko dah, lu setengoh juz ko kan. Ha tu baco tu mikir doh tu. Tapi kito lah keno baiki pulok. Kito lah keno baco tok reti tu. Nah, nah, nah. Nok keno baiki hok tu pulok, keno perebak hok tok reti tu. Nah. Nah. Keno perebak hok tok reti tu pulok. Nah. Ha, itulah Allah Subhanahu Wa Taala, apo dah? Ajar kito hok tu. Nah, ajar kito mikir ni tu. أولم يروا, أولم يروا, kamu tok napok, kamu tok mikir ko? Ha, dah. أولم يروا, surah Yasin tanyo, أولم يروا, banyok kali, أولم يروا أنا خلقنا لهم. Nah tu. أولم يروا ni banyok benar. Makno أولم يروا tu kato Tuhe, kamu tok mikir, kamu tok perhati ye. Ha, kamu tok napok ye. Teruk benar kito samo kito kecek itu ya. Nah. Ha, dah mugo tok napok sungguh dah. Duk depe mato tok kato gapo dah. Ha, tengok kito pun tengok dah, tok reti. Nah, sebab tu baru Tuhe mari ketun macam kito, mu napok dok gapo sebalik tu tu. Ha, dah. Bagaimano Tuhe jadikan makhluk semuo, lepah tu gelik semulo. Nah, Allahu Rabbi, Allahu Rabbi. Nah. Kemudian, duk surah Rum lagi ni. Nah. La ilaha illallah. Ha, banyok lagi surah ni, baru 20, baru 21 bagi ni dah. Kemudian lepah dah tu lah, lepah tu kecek hok dio kuaso nok jadi semuo. Kemudian berbangun doh, nah, berbakik doh tu, ha, tu kito bose. Nah, baru Tuhe wi hidup semulo tu. Wi hidup semulo di alam lain pulok tu. Nah, masalahnyo alam lain kito nok hidup ke alam ni doh lah. Nah, tok serupo ngan kafir duk mikir tu, yo hidup jugok. Ore kafir pun mikir atau yo hidup, tapi โลกหน้า dio tu duk sini jugok. Nah, bagi kafir ni, yo mikir tu โลกหน้า dio tu duk sini jugok. Ha. Jadi โลก ni takdok haco. Tapi kito ore Isle, akidoh kito ore Isle ni, dunio hok kito ado lah ni haco bih. Tuhe peraco bih, takdok doh. Nah, bagaimano Tuhe peracunyo alam perut kito dulu? Ha, mari duk di alam dunio ini, nok kelik tok leh dale perut kito tu. Nah. Lah, susoh tahu mano pun nok kelik, nok kelik duk perut mulo, tok sini, duk sini dah tok leh dah. Haco doh alam. Nah. Dan sikit lagi pun Tuhe nok kito di akhirat pun Tuhe peraco dulu perabih alam dunio ni. Nah, dunio ni sendiri ado ajal, ado maso dio, nah, ado umur dio jugok. Nah, dah sapa maso dio, tempoh dio, yo keno haco jugok, keno mati jugok dunio ni pun. Nah, mako bilo kito duk di sano ni lah ni, dah mikir. Kito kaco ngaji ni nok ajok manusio wi pehe akhirat ni. Wi napok atau kito keno gi akhirat, buke nok duk sini sokmo. Perahu kito ni belabuh yo sini, buke nok duk sini sokmo. Belabuh mari ambik bekale yo. Mari pun, apo panggil, เสบียง. Ha. Nah, mari tamboh bekale yo sini. Kapal duk apo dah, kapal duk belayar tengoh lauk, temu pulau yang come tu. Nah, temu pulau ado belako, berhenti semetar yo. Nah, Imam Syafi'i baik kecek lagu ni, Imam Ghazali yo baik kecek lagu ni. Nah, mari duk dunia ni serupo duk berhenti tengoh pulau, pulau tengoh lauk besar tu. Nah, lepah tu kapal habih bekale, mari duk bekal sini lu. Lepah tu boh sapa bekal, ambik belako bekale dah, nok gi lain pulok. Buke tepak kito duk sini dok. Nah, tepak kito nok gi ni alam lebih besar pado ni lagi. Nah, ha, dah hok cedik tu. Nah, hok ni kito duk kaji nok jadi cedik belako. Nah, nok cedik belako, nok jadi tok soh jadi bodok. Nah, ha, dah. Ha. Allah Rabbi. Umur ni 60 doh. Nok gi beka taro mano kito ni? Nah, 50 sore, 40 sore, ado lah 40 tak ado. Sore doh lah ni, lah kito ni tak. Baru 30 nah. 30 baru nah, 30. Ha, mano? 20 lebih nah, dah. Ha, dah. Ha, dah. Kito nok beka banyok pun nok keno tak leh doh, sakit lutut nok jale tak arok. Alhamdulillah dah. Kemudian hak ni ayat tu kito baco saat ni, Allah Taala ambik kito gi duk akhirat dah. Nah, bo sapa di sano, nah. Bo sapa di akhirat sano, Allah ikut Tuhe lah tu wak gano, nok kesia belah kito ko, nok azab kito, hok tu bose tu. Nah. يعذب من يشاء ويرحم من يشاء وإليه تقلبون. Ia menyekso siapo yang dikehendakinyo. Nah, hok tu dah. Ha, dah. Tuhe ni bebah dio. Tak ado sapo mai bangkak Tuhe. Dio nok wak gapo-gapo dio bebah. Nah, bebah dio ikut kehendok dio. Nah. Ha, bab tu kito nok gapo-gapo keno kato insya-Allah. Insya-Allah jika Allah kehendok. Dah. Ha, dah tak leh kato buleh cerak dah ni. Tak leh kato gitu dah. Ha, buleh ni, dah keno, keno buleh. Tak leh kecek lagu tu. Keno kato insya-Allah jika Allah nok. Hok kito nok doh tu. Nah, hok kito nok tak cerak, tapi hok Allah Tuhe nok cerak. Nah. Mako atah dunio ni pun mengikut kehendok Tuhe, akhirat esok pun kehendok Tuhe jugo. Nah, jadi ngan kehendok Tuhe. Bab tu azab dengan rahmat ni ngikut kehendok dio. Nah, Allah ni Tuhe. Ya, bab tu kito keno minto lah ni. Kito tak tahu kato kito ni duk dale kelung mano. Nah, Tuhe nok azab ko, Tuhe nok rahmat kito duk lah ni. Bab tu minto ngan Tuhe rahmat sokmo lah ni. Warhamni, warhamni, siap lah. Minto rahmat banyok ni. Nah, Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Rabbighfir warham wa anta khairur rahimin. Tuhe ku, apun doso dan kesia belah lah Tuhe, rahmat lah pado aku ya Allah. Kau lah sebaik-baik pemberi rahmat. Dale doa azkar kito duk baco doh tu. Nah, dah. Ataupun Rabbighfirli, dah betul. Rabbighfirli tu minto rahmat tu. Nah, Rabbighfirli, Rabbighfirli warhamni. Warhamni tu rahmat kesia belah ke aku. Nah, samo ado dunio lah ni, akhirat esok hok besarnyo, akhirat esok. Nah, kito nok duk ngan rahmat Tuhe ni, atah dunio dan akhirat. Kerano rahmat Tuhe dan azab Tuhe ni, tak ado sapo lagi bangkak Tuhe jange azab dio tu dah, ore ku tu, tak leh, tak leh, tak ado sapo buleh kuaso lagu tu. Nah. Ha, dah. Tuhe ya buleh, Tuhe kehendok dio. Nah. Tuhe wak gapo-gapo mengikut kehendok dio. Bab tu dale ayat ni khasnyo di akhirat esok tu kato yu'adzibu, azab. Nah, yu'adzibu man yasha. Dio akan menyekso siapo yang dio kehendakinyo. Nah, iaitu, tapi ghalibnyo mengikut undang-undang dio lah. Nah, Tuhe tak azab ore juru. Nah, hok ghalibnyo Tuhe azab ore yang ingkar, ore derhako Tuhe tu lah. Nah, Tuhe tidak zalim. Iaitulah ore-ore yang ingkar. Dan buleh jadi jugo ore hok zalim saat ni pun, Tuhe nok apun doso dio. Nah, wa yarhamu man yasha. Nah, dan ia juga yang memberi rahmat kepada siapa yang dikehendakinya, iaitulah ore-ore yang beriman. Ha, tu dio panggil apo, sunnatullah, apo, undang-undang Allah ni Tuhe wak siap doh. Ore derhako Tuhe ni, ghalibnyo Tuhe nok azab. Nah, ore rahmat, ore pado ore berime Tuhe, turut perintah Tuhe ni, Tuhe nok rahmat ke dio, kesia belah ke dio. Nah, pah tu kito duk cari jale, cari jale hok tu ni. Nah, jange cari jale hok Tuhe azab ni. Nah, hok Tuhe maroh ni. Mari turut jale hok Tuhe rahmat ni. Nah, dah. Tuhe wak siap doh. Tuhe wak siap doh. Wahadainahun najdain. Tuhe tunjuk doh jale, duo jale ni. Ni jale baik, ni jale jahat. Nah, mu duk gi kaca gi jugok lagi hok jale hok Tuhe tak kene tu mu gi jugok. Ha, temu azab dah lah. Ha, dah. Wa ilaihi tuqlabun, dan kepadanyalah kamu semua akan dikembalikan. Tuqlabun. Tuqlabun, dikembalikan untuk terima balasan. Ha, ni cerak ayat ni keno duk kecek sokmo, keno duk royak sokmo kito. Nah, bab tu pagi-pagi dale surah mano tu? Allahumma bika asbahna wa bika amsayna wa bika nahya wa bika namut wa ilaikan nusyur. Nah, nusyur. Ha, nusyur ni makno tu, nah, kelik Tuhe. Keno kelik Tuhe, keno bakik jupo ngan Tuhe. Nah, ha, nah. Ataupun bangun tidur, kecek pe lagu ni nok kelik Tuhe ni ado sokmo, ado sokmo kecek ngan jupo, atau nok jupo ngan Tuhe ni. Keno beringak sokmo, royak kito diri, buke royak ore. Buke royak kito, kito sendiri royak pado diri kito sendiri. Nah, doh hok ore royak tu mesti doh. Doh hok ore royak gi. Tapi kito sendiri pun keno duk peringat diri sendiri nok kelek jupo Tuhe, nok kelek jupo Tuhe ni duo tigo kali sehari. Nok make nasi, tengoh naik kereto. Nah, bo nok naik kereto, naik mutu, naik sika tu pun hok ni jugo. Nah, mano? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina munqalibun. Ha tu. Wa inna ila rabbina munqalibun. Nah, kami ni kepado Tuhe kami lah tepak kembali. Nah, munqalibun tu nok kelek jupo Tuhe. Tuqlabun. Nah. Ha, doh. Royak sokmo nok hari kato nok kelek. Dale sehari-sehari tu duo tigo kali. Pak bangun tido pah tu royak. Bangun tido pah tu doh royak. Nah, alhamdulillahillazi. Ha ni, anok denga bab tu suruh denga ngaja tu. Ha, doh. Ha ni kito bak wit pehe doh, atau pak bangun tido pak tu. Alhamdulillahillazi apo doh, ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur. Wa ilaihin nusyur pun bika asbahna sani. Wa ilaihin nusyur, pado Tuhe lah tepak kembali, tepak bakik semulo. Ha, tu nah. Allah, bangun tido saat ni yo. Doh, bangun tido saat ni. Hidup meta tu, ha, aku nok kelek jupo Tuhe pulo ni. Royak lu doh, royak lu doh. Nah. Ha, doh. Ha, tu lah doh. Yu'adzibu man yasha wa yarhamu man yasha. Allahumma arhamna. Bo Tuhe royak gini, nah, kito pun keno mitok rahmat lah nge Tuhe. Nah, Tuhe jauh kami pado azab-Mu ya Allah. Kecil belah lah pado kami ya Allah. Nah, bab rahmat kito keno mitok cak kali sekali, rahmat banyok doh rahmat. Nah. Panda dak mitok rahmat, Tuhe kecil belah kami ya Allah. Rabbighfirli tu. Rabbighfirli. Rabbighfirli warhamni. Warhamni rahmat tu. Warhamni. Wahai Tuhe ku, apo doso ku, kecil belah pado aku ya Allah. Warhamni, kecil belah ke aku Tuhe. Nah. Allah, duk depe Tuhe tegak doh, duk panggil royak Tuhe, warhamni. Nah, kecil belah ke aku Tuhe, kecil belah ke aku, jange baka aku nge api-Mu Tuhe. Jange azab aku Tuhe. Allah, keno panah meta ni maso tok leh duduk bercakap doh kito nah. Bagaimano hidup dale azab Tuhe nu. Ha, tu doh kito napok gamba tu doh. Nah. Wa ilaihi tuqlabun. Nah. Kemudian Allah Subhanahu Wa Taala royak lagi kato, nah. Mano dio lah buleh, dio menentukan hukum, nah, apo sajo dio nok, nah, menentukan hukum dio sajo yang nok. Nah, dio hukum apo dio nok, takdok sapo buleh balah dio atah hukum dio, takdok sapo buleh mari nok balah hukum Tuhe. Nah. Ha, ni baso baco doh barang ni doh. Wa ma antum bimu'jizina fil ard. Wa ma antum bimu'jizina fil ard wala fis sama. Doh Tuhe wak gapo-gapo tu kato, doh Tuhe wak gano-gano, hukum gano-gano. Nah, kamu tidak akan dapat melepaskan diri dari kekuasaan Allah di bumi dan tidak juga di langit. Mu nok lari dari Tuhe tok leh. Nah, nok lari atah muko bumi, nok lari kok mano lepah dari Tuhe. Nok naik langit lepah dari Tuhe. Tok leh, tok leh, tok kuaso. Nah, tok kuaso Tuhe kato mu. Nah, wa ma lakum min dunillahi min waliyyin wala nasir. Allah, ayat akidah sajo ni, ayat pege nge kito doh. Ayat cayo kito keno pege lagu ni. Nok lari nge Tuhe pun tok leh. Takut mati gi kok nu gi kok ni, si mati. Nah, tok leh, tok lepah. Nah, atah bumi, atah langit, tok lepah. Nah, doh. Lepah tu pulo, dan kamu tidak akan dapat sebarang pengawal dan penolong yang lain dari Allah. Takdok sapo buleh jago mu, takdok sapo buleh tolong mu selain pado Allah. Mu takut Tuhe, mu keno kelek cari Tuhe jugo. Nah, doh. Mu kelek takut Tuhe, mu takut pado azab Tuhe, mu keno mitok tolong Tuhe jugo. Ha, tu. Nah. Takdok sapo buleh jago mu doh. Nah, takdok sapo buleh kawal jago mu. Nah, takdok sapo buleh tolong mu lain pado Allah. Nah, lepah tu ado doa ni. Banyok kito duk kecek sehari-sehari doa ni, ado doa ni. Nah. Lepah tu kito nok rahmat pun mitok nge Tuhe. Takut ke azab pun mitok denge Tuhe jugo. Nah, doh. Sebab Tuhe kato takdok sapo buleh jago mu, buleh kawal mu lain pado Allah. Nah, min dunillah, lain pado Allah takdok doh. Lepah tu kelek pado Tuhe. Nah, kelek pado Tuhe. Ha, tok leh nok kato takut deme, boh tali, go tu, boh kak, go ni, gapo, takut ke deme, nah. Takut kok nyakit kito duk wak tu. Nah, nah. Sapo buleh kawal kito? Ha, surah Yasin duk royak gitu jugo tu, surah Yasin, akhir-akhir surah Yasin. Nah. Kito ni baco lo sayonyo, baco sajo doh. Yasin duk aja kito tok reti. Nah. Yasin duk aja kito dale surah gapo doh, surah Yasin tu. Yo nok semah-semah gini. Nah. Tu kato Tuhe lah jadi bagi kamu tu ado, gapo tu? Benate peliharo, buleh make, buleh naik, buleh minung susu dio. Nah, tapi piya mung ado gapo-gapo, mung ambek lain, ambek Tuhe lain daripado Allah. Mai dok minto tulung. واتخذوا من دون الله آلهة. Nah, لعلهم ينصرون. Bo sapa maso, doh, make susu pun hok Tuhe. Nah, daging pun hok Tuhe wi kito. Semuo tu hok Tuhe belako wi kito. Tibo-tibo bilo ado susoh, ado hal gapo, ambek Tuhe lain pulo, ambek minto tulung. Paka kato Tuhe ado, hok mano Tuhe? Tak ado doh. Tapi dok buat Tuhe, buat. Kito buat sendiri Tuhe tu. Nah, doh. Bendo hok dok wi kito tu, minto ko sapo-sapo pun wi, Tuhe Allah jugo dok wi kito. Nah. Ha, tapi tak panggil Allah, tak keno hok tu. Nah, dok beraso واتخذوا من دون الله آلهة لعلهم ينصرون. Ha, dale surah Yasin dio acak contoh ni lah. Dio kato, biar ado kijo sungguh, minto lain pado Tuhe. Dok gatung mugo lain pado Allah tu sano. Dah. Ha, mudoh-mudohe mereko bendo lain sakni buleh tulung dio. Nah, kato لا يستطيعون نصرهم. Tak kuaso mereko itu tulung ke mereko. Ha, Tuhe royak. Nah, dale surah Yasin tu. Nah, surah Yasin. Ha ni pun, ما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. Nasir makno penulung hok ni. Nasrah. Nah, nasrah. Ha, tak ado sapo doh selain pado Allah sebagai nok pengawal kamu, nok jago mu, nok tulung. Tak ado doh. Ha, tak ado doh. Dah. Lepah tu jange cari tu, jange cari lain pado Tuhe. Nah. Ha, nok hok Allah pun minto pado Allah. Sebab tu kito dok jadi tokse tu, bo nok ubat minto ko anok, minto gani, bo wak go tu minto ko gani dah. Jadi kito banyok Tuhe lagu tu banyok-banyok dah. Walaupun kito kato, ha, ado minto Tuhe lain, Tuhe Allah jugo, tapi caro tak keno. Dah, caro kito tak keno lagu tu. Nah. Payohnyo nok buleh reti tu dah, nok dio keno tu. Nah, dah, nok keno tu. Nah. Ha, dah. Hok ore tak ngaji sikit abuk tu gak raso payoh sikit nah. Kito dok ngaji nah, dok peling tak habih lagi nah. Ha, dah. Dah, dah. Ha? Ha, dah. Yo jange jadi beraso, jange telitah dale hati kito kalu ado bendo lain. Dah. Jadi ado bendo lah, weh, jadi go tu ko, jadi go ni ko, go tu go ni ko di kito. Dah. Ha, jange beraso, jange telitah di hati kito. Nah, sebab tu Nabi kato syirik, syirik hok kecik sekali hok tak napok ni. Ha. Yo, syirik hok tak napok, syirik khafi panggil, syirik sembunyi ni hok tak takut. Nah, syirik sembunyi ghalibnyo dok jadi pado umat Isle dah. Ha, dah. Hok Nabi takut lebih dari Dajjal, Nabi kato. Hok aku lebih takut pado umat aku lebih dari Dajjal lagi. Nah, jahat, jahat Dajjal, jahat-jahat makhluk dah mari nipu manusio. Tapi syirik khafi ni Nabi takut berlaku pado umat dio lebih pado Dajjal lagi. Sebab syirik khafi ni napok kito juruh bena dah. Napok Tok Haji, napok ore kelubung, napok, tapi ado syirik dok sembunyi, dok susu dale lubuk hati dio tu. Nah, sebab bendo syirik hok kecik ni, yo lebih, yo hite supo nga Nabi kato tak napok supo nga semut hite atau batu hite di male gelak. Oh, pah. Dah. Kalu Quran tak mai royak cokeh, royak kito tak napok bendo kato kito dok syirik nga Tuhe ni. Nah. Ha, sebab tu dah ikhtiar ke dah. Takut-takut anak, ha, dah. Ha, dah. Ha, tu dah. Hari ni kito ikhtiar kito nga Tuhe yo. Nah. Nah, nah. Subhanallah. Oh, dah. La haula wala quwwata illa billah. Dah ingat dah, Dajjal sikit lagi. Dajjal sikit lagi tu panda dio, panda. Dah, ore mati dah buleh hidup kelik lagi. Nah, buke ore sakit lemek tu gi rumoh dio, bomo tepuk pap, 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 bangun jale lah dah. Nah, dah. Ha, dah. Ha, tu semuo tu syaitan buleh wak tu, jin buleh wak kato tu. Nah, dah. Sihir buleh wak kato. Tuhe wi kok sihir, ilmu sihir panggil. Nah, tapi semuo tu kito keno cari Tuhe belako. Dale keadae kito napok gitu pun, alhamdulillah. Ha, tak nok puji pado ore tu sakni. Nok puji pado. Kalu nok puji kato nok jazakallahu khairan. Ha, gitu yo. Apo tu lah mujilah demo. Baik sungguh demo deh. Ha, dah. Apo mak dah hok lah dah, dah. Ha, dah. Nah. Deh, payohnyo. Sebab kito ni ore panggil lubuk syirik. Nah, lubuk syirik. Nah, dah. Sebab tu alhamdulillah mulo-mulo tu. Dah. Sebab tu dale Nabi suruh baco pagi-pagi tu, Allahumma ma asbaha bi min ni'mah au bi ahadin min khalqik. Nah. Fa minka wahdak la syarika lak. Falakal hamdu wa lakas syukru. Ha, alhamdulillah, alhamdulillah, segalo puji bagi Allah, segalo puji bagi Allah. Nah, puji makno segalo nikmat kito terimo ni mari Tuhe belako, Allah, Allah wi kat aku. Nah. Ha, kalu napok kato ore tu melalu ore ni, melalu ore ni, ha, puji dio. Puji kato gano? Jazakallah khaira, jazakillah khaira. Hanyo tu lah. Lepah tu hok lah besarnyo, alhamdulillah, alhamdulillah. Allahumma lakal hamdu wa lakasy syukru. Bapak buleh nikmat tu, Allahumma lakal hamdu wa lakasy syukru. Nabi Sulaiman. Dah, Nabi Sulaiman kito sebut sini pulok. Nabi Sulaiman dio bilo apo lah? Bilo dio duk di belasting, lepah tu gi, apo, ado hambo Tuhe, sore hambo Tuhe tu, gi ambik mahkoto istano Balqis tu. Mai duk depe mato dio sekaligus, sekelip mato, dah, sekelip mato. Tak jitung lagi kito lah ni kato, nah, sekelip mato. Tapi kato gano? Hadza min fadlillah. Hala dah. Oh, tak dok kato pun, oh, pak bijok mung. Oh, panda mung. Dah. Ha, dah, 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 dah. Puji Tuhe dulu. Hadza min fadlillah. Walaupun napok dio ning je buat. Tapi hadza min fadlillah. Ini adalah daripado pemberian Allah, daripado kurniaan Allah. Ni hok Tuhe wak ni, hok Tuhe wi belako ni. Ha, liyabluwani, nok uji ku tu Tuhe tu. Tuhe nok uji ku, a-ashkuru am akfuru. Aku nok syukur dio ko, aku nok kufur dio. Ha, tu Nabi Sulaiman kecek lagu tu. Guguk duk depe. Nah, duk depe. Sekelip mato. Oh, dah. Subhanallah, subhanallah. Kito insya-Allah nah keno kecek gitu dulu. Nah, baiki sikit yo, baiki sikit yo. Nah, kito tak ado syirik ni, kito kecek tak panda tu yo. Nah, tak panda tu. Ha. Ha, dah. Masya Allah, bak tu Nabi kato, ado satu kali, sahabat duk puji Nabi kato, "Masya Allah wa sya'aka." Bare Allah kehendok dan bare mu kehendok. Jadi gi duk pegu Nabi kehendok ngan Tuhe ngan Nabi tu. Nah, padahal Nabi bena dah ni. Nah, Nabi kato, "La, masya Allah wahdah." Jange kato masya'aka dak. Jange kato kehendok mu. Kehendok Nabi yo, gi tiap denge kehendok Nabi. Allah kehendok, ni kehendok Allah dan kehendok mu. Ni kehendok Nabi. Tapi Nabi kato, "Masya Allah wahdah." Masya Allah yo. Tak keno kato masya Allah, masya Nabi dak. Nah, dah. Ha, ha? Masya Allah wahdah, betul. Bare kehendok Allah cukup. Nah, Allah so yo. Nah, panda kecek, belajar kecek. Kito ni panggil, sebenarnyo cayo Tuhe jugo. Tapi kito tak panda kecek tu. Nah, kecek kito pun jeluh jugolah, tak panda, tak keno kecek jeluh lah. Nah, dah, dah. Mace huje turun, dah. Huje turun, huje seret ke apo. Nah, boh huje turun, Allahumma sayyiban nafi'a. Boh lepah huje turun, mutirna bi fadlillah. Nah, huje turun denge kelebihe Allah, denge pemberian Allah. Buke kato huje turun pado pelebak pun, ku tengok bito ko jatuh, bito jatuh male-male. Nah, huje anu, lauk noh. Nah, dah. Nah, dah. Ha, tu padahal napok sungguh, tapi tok sir kecek lagu tu. Nah, dah. Hok tu buke hok sungguh. Hok sungguhnyo hok Tuhe nah dah. Kelik tuo dio cerak, kejap ado keno kecek lain dah, dah. Hanyo tu yo hok Isle kito ajar. Nah, ha, dah. Buat make ubat ni pun. Nah, make ubat segar ko? Segar sungguh make ubat Tuhe wi. Alhamdulillah. Nah, Tuhe sia tu ko dah. Tuhe wi sia ke dio, wi izin ke dio. Nah, ha, maso Nabi Isa, dio bilo dio buleh sembuh ore sakit supok, ore buto jadi celek semulo, ore mati hidup semulo tu. Dio kato, "Biiznillah," denge izin Allah. Ha, tu dah. Keceknyo tu hubung tu apo? Selamatlah kito. Selamat tu lah. Ha, tapi pun tak ado izin minillah kat ni, ado kat tu, kat Nabi Isa sajo hok tu. Ado. Tak leh. Nah, ya biiznillah, denge izin Allah. Aku hidup mati, aku hidup dan mati denge izin Allah. Nabi Isa sendiri pun kecek tu nah. Ha, tu lah insya-Allah kito tahu belako dah tu dah. Ha, dah tahu belako dah. Cumo ore panggil, belajar kecek, Isle kito ajar kito panda kecek. Nah, dah. Habih. Nah, habih kat tu dah. Ha, tu lepah dah ni tu kato, mu nok lari pado Tuhe tak leh, nok lepah diri mu daripado kuaso Allah tak leh. Dah Tuhe nok jadi gano, mu keno jadi mato dah. Nah, mu nok lari ke lauk, nok lari daripado bumi suk mano tak lepah dah Tuhe. Naik atah langit pun tak lepah dah Tuhe. Nah, keno jupo denge Tuhe. Nah, tak ado sapo buleh jago mu, tak ado sapo buleh tulung mu, melainke Allah, ya. Nah, la ilaha illallah. Lalu telah akhir, ayat seterusnya, Allah Subhanahu Wa Taala royak lagi kato, tapi sebaliknya ore kafir ni, ore tak reti ni, ore tok sir, ore tak cayo ni. Nah, walladzina kafaru bi ayatillahi wa liqa'ih. Ha, ni dio kafir ni. Dan ore-ore yang kufur ingkar. Tuhe royak jugo, Tuhe kato ore kufur ni, ore tok sir ni, ore tok sir cayo ni. Nah, akan ayat-ayat keterangan Allah. Tuhe royak setaro ni pun dio duk kufur, tak cayo lagi. Nah. Tak cayo pado ayat Allah dan pertemuan dengannya, tak cayo pado hari jupo denge Tuhe, tak cayo pado ado akhirat. Ore lagu ni Tuhe kato, ulaika ya'isu min rahmati. Mereko ini tetaplah akan menjadi ore-ore yang putus aso dari rahmatku. Tak temu rahmat sebelah ku. Nah, ore tak cayo ayat Tuhe, tak cayo pado ajare Allah, ayat Tuhe kato, ajare Quran dan tengok dalil-dalil semuo, tak duk tengok betul, pah hidung, pah mato dio, tak cayo lagi kato ado kiamat. Tak cayo lagi kato ado Tuhe. Duk raso ado muko lain lah pado Tuhe. Nah, tak cayo pado hari liqa, hari jupo denge Tuhe. Mako ore puok ni Tuhe kato, balase merekonyo, Tuhe tak temu denge rahmat Tuhe. Ya'isu min rahmati. Mereko ini akan putus aso daripado rahmat Tuhe. Tak temu sapa bilo, Tuhe tak gi sebelah dio. Nah, Tuhe tak turun rahmat dio. Samo ado pado di akhirat isi, di akhirat nanti lebih-lebih lagi. Nah, di akhirat nanti lebih-lebih lagi. Bahkan Tuhe kato, mereko ini sor ati dio. Wa ulaika lahum adzabun alim. Tuhe royak lebih dah. Nah, dan mereko ini, mereko ore tak cayo pado ayat Allah dan hari jupo denge Tuhe ni, mereko pulo akan buleh azab sekso yang tidok terperi sakitnyo. Teruk cedek dah siap ado azab. Sakit tak nok oyak. Azabun alim, sakit tak nok oyak. Tidok terperi atau tidok nok oyak. Sakit gigi leh royak, sakit perut leh royak. Nah, sakit tahu mano pun tu dunio leh royak. Tapi sakit akhirat esok tak nok oyak. Nah. Haco tahu, haco. Nah. Wak air panas sajo tu sipek nok minum. Haco habih dah tak palo ni lah. Kulit-kulit muko, kulit-kulit palo ni habih dah setambung kaki nah. Auzubillah. Nah. Lepah tu jadi pulok. Nah. Sakit tak dunio dio tu, dio berado. Nah. Dio berado. Ado maso tak ado nok berado. Nah, sakit tahu mano tu. Auzubillah min zalik. Ha, itulah azab Tuhe. Nah, dah. Lebih sakit teruk mati. Baik, tak nok oyak. Nah, ha, dah. Ha, itulah azab hok Tuhe duk cedek kepado ore hok tak secayo ado akhirat. Nah, tak cayo kepado Allah, pado kuaso Allah. Ha, itulah Tuhe duk cedek. Dio tak temu samo sekali denge rahmat sebelah Tuhe. Nah, la nasibul lahum fiha. Tak ado rahmat, tak ado sebelah, tak ado hok sikit abuk dio nok dapat rahmat. Sikit pun tak ado. Sebab tu Tuhe kato, la bardan wala syaraba. Dale nerako ni tak ado minume sejuk, tak ado. Tak ado dah hawo sejuk, tak ado minume sejuk, tak ado. Nah, tak ado sedap sikit abuk, sikit pun tak ado. Nah, dah. Nah, dah. Ha ni tepak kito nok gi nah. Nah, dah. Ha itulah. Ha ni. Allah. Nah. Ayat ni tu ado kecek ha Nabi Ibrahim lagi. Masalahnyo ayat ha Nabi Ibrahim duk royak pado umat dio. Nah, duk dakwah umat dio. Dah bilo tu Tuhe buat ajar kito gatik, ambik ajare Nabi Ibrahim duk ajar umat dio saat ni, mari ajar kito sebagai umat Nabi Muhammad hari ni. Dah. Dio serupo manusio perangai lamo-lamo serupo perangai ni. Nah. Nah, hok tokse tu, tokse sepatu. Nah, dah. Cumo dulu hok tokse namo Abu Jahal. Nah, dah. Kade-kade lah ni hok Firaun, zame Nabi Musa Firaun. Zame Nabi Ibrahim pulo Namrud. Ore tokse ko ugamo, tokse cayo Tuhe ni. Nah. Ha, amal lah ni pun. Nah. Mako gini, nah, Tuhe kato gano, nah. Lalu Tuhe kato gano, Tuhe kato, apokoh bilo Tuhe jawab royak, Tuhe kato, Nabi Ibrahim duk dakwah puok dio kato tentang akhirat tu. Nah, puok dio jawab gano, puok Nabi Ibrahim tu. Fama kana jawaba qaumihi illa an qalu uqtuluhu aw harriquhu fa anjahullahu minan nar. Allah. Nah, Tuhe. Yo, semuo-semuo tu Tuhe belako. Nah, sebab tu ore jadi rasul ni, yo ime kuat, yo tak ado gonyo sikit hebuk pun tak ado sikit hebuk. Dio panggil kuaso wahyu denge kuaso Tuhe tu. Nah, kito ni wak gano Tuhe beri ime kuat pado kami. Ime sengoti, ime sebenar, ya Allah, dale hati kami. Nah, kito mudoh gonye ime kito. Nah, mudoh gonye sikit, mudoh gonye lalu dah. Nok wak gano tak si gonye. Nah. Tibo bilo Nabi Ibrahim duk ajar umat dio saat ni, duk royak ko umat, duk dakwah umat dio tentang hari akhirat gapo. Puok dio jawab gano tu kato. Nah, kemudian seruan Nabi Ibrahim tidak dijawab oleh kaumnya. Tak ado sapo terimo seruan Nabi Ibrahim. Nah, kecuali umat Nabi Ibrahim maso tu duo ore yang berime Nabi Ibrahim. Serama-rama sultan negeri tu. Atau negeri Iraq ko tu, Nabi Ibrahim dakwah ke negeri Iraq nah. Ha, doh. Duo ore, sapo dio? Sarah denge Lut. Nah, Sarah isteri dio denge Lut. Nah, denge Lut. Lut tu anok sedaro dio. Nah, duo ore tu yo. Nah, ha, tengok lagi. Tapi koh ni dok lagi ni doh. Koh ni Nabi Ibrahim sore dio baru. Nah. Ha, Nabi Ibrahim baru duk dakwah baru. Nah. Lalu puok dio, nah, kisohnyo panje sini, nah. Kato kito biaso ngaji doh tu, nah. Allah Taala royak kato degilnyo, kufurnyo, takaburnyo umak-umak Nabi Ibrahim maso tu tu, nah. Ha, tokse terimo al-haq. Nah, doh. Terimo, nok hok dio nok semato, nok hok kato hok dio lah kenonyo. Nah, subhanallah. Sebab tu hari ni kito, nah, bilo royak hok Nabi sebenar, kito buat kito ni, ado bendo lagu tu. Nah, kito royak kato Nabi tok pernah buat lagu ni. Akak dera pun dio, kito tok tinggal ore tuo kito. Nah. Ha, doh. Doh. Ha, tak apo, sapo nok buat hari ni buat lah. Atah dunio hari ni sapo nok kerjo dio, kerjo lah. Tapi akhirat esok dio akan terimo balase. Nah, kito hari ni kiro ado main duk royak kato, ado nah ni, Nabi tok pernah buat ni. Kito beringak apo salohnyo. Nah, ni akak dera lawe terus nah. Nah. Ha, ni, kito bimbe takut jadi serupo umak dulu. Nah. Ha, ni mula, ha? Yo, nah, cari dalil, cari gapo, nah. Ha, bendo hok tak ado pernah ado dalil pun cari buat-buat ado dalil. Nah, ha, nah, doh. Takutnyo kito, nah. Yo, ugamo ni cerak, ugamo ni cerak, ugamo Islam ni cerak. Ado cerak, hok benar ado, dan hok apo dah? Idza ja'al haqqu wa zahaqal batil. Nah, bilo datangnyo benar, bendo batil dio akan hile. Nah, akan hile. Tapi kacau dio nok murid, nok timbul, nok hidup hok batil, hok saloh sakni. Nah, hok saloh. Mako bilo Tuhe kato gitu, nah, Nabi Ibrahim dakwah mereko kepado Tuhe, pado akhirat, puok dio jawab kan? Puok dio jawab kato, fama kana jawaba qaumihi. Nah, habih alase dio. Doh, buke Nabi Ibrahim kato dio, akhirnyo dio bakar, yo, pado Nabi Ibrahim, te kepado tokoh besar tu. Nah, te tokoh besar tu. Nah. Tokoh besar, lepah tu, te tokoh haluh-haluh tu. Lepah tu ambik kapok ni, kito sakut di telingo hok besar tu. Nah. Apo? Puok dio mari, Allah, sapo wak Tuhe kito gini lah. Lepah jawab ado namo dio tu. Bunyi kato Ibrahim. Ibrahim doh. Budok mudo namo Ibrahim. Ha, gi ambik dio, gi ambik dio. Mari tok depe tegak, ha, tanyo, "Ibrahim, mu buat ko ni?" Ha, Nabi Ibrahim kato, alaihi salatu wassalam, "Weh, kapok duk pio, tanyo dio." Ha, doh, tanyo pio. Ha, doh, ha. Hok besar tu dak kapok duk dio tu, doh, ha, doh. Wah, ha, tanyolah dio buleh kecek ko. Ha, doh. Hok tu nah, dio kato, puok dio pun nunduk palo. Nah, ado dale surah lain pulo. Nunduk palo tu. Kito tahu kato dio nok kecek tok leh. Nah, doh. Puok dio pun tahu, pah, kalu tu buleh kato doh. Dio tok dengar, dio tok napok, dio tok leh kecek, apo nok semboh dio nyo. Doh. Ha, doh. Ha, doh. Apo mu tok semboh Tuhe hok sebenar, Tuhe hok jadi mu, Tuhe hok jadi ale ni. Ha, doh. Puok dio sendiri Nabi Ibrahim tu, puok dio sendiri. Nah, doh. Ha, doh. Lalu tu lah. Akhirnyo dah nok jawab kan dio. Puok dio nok jawab tok leh, mato เหตุผล hok alek Ibrahim tu lebih kuat. Nah, mako dio kato kan mai keng lah dio. Puok dio jawab yo tu. Mako bilo seruan Nabi Ibrahim tidak dijawab oleh kaumnya melainkan dengan kata-kata tentangan yang keras. Nah, illa an qalu uqtuluhu. Nya, katonyo tu. Suk situ. Nok jawab kat lain tok leh lah. Kalu gitu bunuh dio. Ha, bunuhlah dio. Au harriquhu, atau bakarlah dio. Ha, ni doh. Ha, yo tahu sangat doh kato Nabi Ibrahim kecek tu. Nah, betul. Nah, tapi nok tinggal tok leh hok ore tuo dio dulu ni. Nah, hok ore tuo dio dulu ni. Hok dio wak lamo-lamo doh. Nah, yo nok gi tinggal gitu. Nah, kalu apo tok guru pun nok gi royak semulo kato Nabi tok buat tu. Nah, yo duk make jaso ngan pise, ngan woh mulo, ngan anu tu doh. Ha, banyok mano, lamo mano doh tu doh. Ha. Banyok mano doh buleh make jaso ngan hok pise dio, duk beri ngan sebab ngan ilmu yo ngaji. Pah mari nok tukar, lamo tok ngaji ngan dio. Nok bimbe doh. Ha, kecek lah, royak yo budok ngaji doh, royak doh. Nah. Ha, adik ke panggil sudu turut bubur gitu doh. Ha, doh, doh. Ya Allah, takutnyo kito ore kecek ni pun serupo gak, ore ngaji pun serupo jugo. Nah, ore royak keno royak hok benar. Ore terimo pun, nah, keno terimo hok benar. Tapi kalu ore, yo duo tu yo ado hubung kait, nah, ado hubungan duo tu. Nah. Lebih banyok kito tok tahu kato demo ajar kito ni hok benar ko hok saloh, hok tu tok panda bezo, ha. Sebab tu minta ngan hidayah ngan Tuhan tu. Nah, dan Tuhan nak hidayah kita ya nampak. Ya Tuhan nampak hidayah kita dah, Tuhan nak hidayah. Nah. إلا أن قالوا اقتلوه أو حرقوه. Tak tu ya. Nak jawab kat lain tak ada dah. Nah, muka tak ada alasan dah. Dengan degilnya mereka kata, bunuhlah dia. Kalau gitu bunuhlah. Bunuh dah. اقتلوه, bunuhlah dia. حرقوه, atau bakarlah dia Nabi Ibrahim. Hok dia suruh bakar Nabi Ibrahim. Allah. Pergi bakar, ambil Nabi Ibrahim pergi bakar sungguh. Nah, tapi apakah mati Nabi Ibrahim? فأنجاه الله من النار. Ambil bakar kayu api tu besar. Hapa orang buta, orang tua pergi cari kayu api, orang bakar Nabi Ibrahim, sejarah. Dah cerita hok nak sejarah tu. Nah. Dah, dah. Dah. Sokongnyo dah. Gi bakar Nabi Ibrahim saat ni. Bakar selama katanya 40 hari, katanya 4 bulan, katanya banyak tu, cerita panjang lah. Nah, dah bakar Nabi Ibrahim tu. Nah. Dah. Dalam surah lain dia kata nah, فقالوا ابنوا له بنيانا فألقوه في الجحيم وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأسفلين. Dalam surah lain tu ayat kata, mereka tu wak satu bina, wak tempat suhu, khah molek lah. Nah, bina, lepas tu, wak bakar Nabi Ibrahim saat ni. Nah, wak bakar tok kayu pi besar, nak masuk dekat tak boleh, sapa kena tengah pauk ngan tubir nah, dah lepas ngan tubir nah, dah, dah. Ha, tu cerita panjang kita cerita Nabi Ibrahim kita senengah dah, dah. Begitu lalunya nak wak bakar Nabi Ibrahim tu. Nah, mereka itu nak jadi Nabi Ibrahim tu mati. Nah, tapi sebaliknya Tuhan jadi mereka itulah. Nah, turun rendah ke bawah. Nah, makna kata kalah kepada mereka, bukan Nabi Ibrahim dak. Nah. Hatta kayu api lama dah hipung kayu api tu banyak tu. Nah, dah. Tok keliling pasal api dah tinggi kata naik tengah langit. Nah, dah, dah. Tak pernah ada lah dunia ni kata mang dinyalakan api sebesar nak bakar Nabi Ibrahim sore. Nah, tak besar gitu lalu api. Nah, Nabi Ibrahim sore saat ni. Nah. Ha tu ikat di kayu nah. Ikat Nabi Ibrahim di, lepas ngan manjanik ngan tubik tu, lepas dung masuk lah tu. Nah. Tapi alhamdulillah Tuhan kata gana. Nah, Tuhan royak pada muka api tu hok Tuhan. Api pun makhluk hok Tuhan jadi juga, Tuhan dia Tuhan, kan? Ha, panah tu kan Tuhan suruh dia panah. Tapi bila Tuhan kata api, mu jangan panah Nabi, mu jangan bakar Nabi Ibrahim. Tuhan kata mana? كوني بردا وسلاما على إبراهيم. Tuhan perintah pada api kata, jadilah kamu sejuk dan selamat kata Nabi Ibrahim. Nah, dah. Tuhan sebut atas كوني بردا وسلاما. Sejuk dan selamat. Katanya sejuk dak api jadi ke masa tu kau bakar Nabi Ibrahim tu nampak nyala api sejuk. Sejuk sapa kalau tak Tuhan tak kata salaman, tak selamat tu. Tak kata tambah tu selamat, nescaya sejuk saat ni akan jadi Nabi Ibrahim tu mudarat pula dengan sejuk saat ni, sejuk api saat ni dah. Ha, tapi lah kerana Tuhan kata بردا وسلاما, sejuk lagi selamat. Ha, jadi tak ada gapo sejuk. Dia mau duk bakar pun nampak kata duk nyala api. Nah. Ha, dah. Selama kata nak dalam surah, dalam sejarah kata Nabi Ibrahim duk makan waktu ngak rezeki dah tu masa 40 hari tu. Nah, dah. Allahu Akbar. Lepas tu, boh sapa habis masa api kayu tu ni makan habis licin dah. Nah, lama masa dia أياما dah. Beberapa hari dalam sejarah kata banyak hari dah, 40, 4 bulan gitulah dah. Tak serah tu. Nah. Nabi Ibrahim habis api. Nah, dah. Habis api saat ni. Maka pok dia pun nak gi tengok nah. Dah, yang nak gi tengok gak nak pok dia pun nah. Ya nak gi tengok lah anak dia dah. Bagi tengok nah, lagu mano nak anak dia dah mau bakar saat ni dah. Lagu mano pun nah, nak marah pun anak dah. Ha, dah. Lepas pula dia pun gi tengok Nabi Ibrahim sapu dahi. Dengan sapu dahi nah. Ha, dah. Ha. Tak mati Nabi Ibrahim. Tak bakar, tak hangus pun Nabi Ibrahim. Dia kata, "Aku tak jadi tengok lagi Tuhan baik serupa Tuhan mung, Ibrahim." Pok dia jawab kata. Nah, nah. "Aku tak jadi temung Tuhan baik serupa Tuhan mung, Nabi Ibrahim." Tak berime juga. Cahaya tengok nampak setara tu pun dia. Subhanallah. Nah, keras sungguh hati dia. Nah, keras sungguh hati dia. Degilnya hati mereka. Nah. Auzubillah min zalik. Nah, dah. Ha, itulah dah. فأنجاه الله من النار. Tuhan pun selamat dia daripada api. Nah, إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. Maka selamat Nabi Ibrahim ni adalah satu dalil. Nah, satu dalil ayat. Nah. Inna fi dzalika la ayatin liqaumin yu'minun. Nah, pada kejadian, pada peristiwa yang demikian, pada เหตุการณ์ kejadian Nabi Ibrahim kena bakar, tapi tak terbakar ni. Nah, ada tanda-tanda kuasa Tuhan, dalil kata Allah kuasa bagi kaum yang mahu beriman. Bagi orang nak beriman, nampak benar dah ni. Nampak benar dah. Tapi orang tak sir beriman, hati dia katuk, hati dia buta, tak nampak kata di sebalik tu Tuhan ada tu dah. Tak nampak tu. Nah. Auzubillah min zalik. Tuhan selamatlah kami, ya Allah, dah Tuhan. Tak ada seorang pun. Nah, Raja Namrud sendiri, siapa, pok dia pun tak beriman juga dah, tak beriman juga. Nah, kecuali dua orang yang masa tu. Nah. Ha, kita tengok sikit lagi dah. Wa qala innamattakhadhtum min dunillahi awthanan mawaddata bainikum fil hayatid dunya. Dan Nabi Ibrahim pun kecek lagi lah, duk awal lagi. Dan Nabi Ibrahim berkata pula pada kaumnya, perbuatan kamu menyembah berhala ni, nah, berbagai-bagai berhala. Bukan seekor berhala Tuhan dia duk sembah tu, nah. Awthanan. Awthan kata beberapa ekor berhala. Nah, berhala tu macam tengoklah ni lah. Nah, gi kok tu ado hok ni, gi hok ni ado hok ni. Nah, ado belako hok dia. Nah, sapa masuk ke ubi kayu, pala naga, jadi sepa naga, ha, duk sembah juga. Nah, ubi kayu. Nah. Ha, dah. Subhanallah. Mereka menyembah beberapa, perbuatan kamu menyembah bagai-bagai berhala, tidak menyembah Allah tu. Nah, hanyalah kerana menjaga hubungan kasih mesra di antara kamu masing-masing dalam kehidupan dunia ini. Kerana mu nak jaga mawaddah bainakum sakni, dah. Tak leh lah, demo tu lagu tu belaka. Nah, dah, nak kata tak gi tak leh, tak wak dah, mana kata kita pula. Nak jaga tu ya. Nah, nak jaga mawaddah ni. Nah, nak jaga hubungan kasih mesra. Kalau kita baik duk cara lain, tak nak baik dengan dia. Hak tu dah jadi. Nah. Dah Nabi lari-lari dah cerak dah hari mati ni, rumah keluarga mati, Nabi tak wi jamu ke dah. Kita orang jugi tu keluarga tu wi makan wi dia. Tapi dak hari ni dah jadi bak kitanya orang jom maki hok kena keluarga si mati tu sendiri kena mai duk jamu kita hok gitu pula. Ha, dah kena susah dengan dia pula. Dah lah dia susah hok tu pula, dah mata tak ada susah dah, tak ada susah nah. Macam-macam lah kita nak buat nah. Ha, apa kalau kita tak makan tak leh lah tu. Kalau kita tak gi tak leh lah. Nah, tapi kalau kita tak kena nak baik lagi kena buat seperti dia juga. Ha, dah. Ha, tu nak mawaddah bainakum, nak jaga hubungan mesra. Nah. Ha, dah. Dan mudah buat benda Nabi larang, Tuhan larang banyak pak kita tanya tu, go tu, go ni, go tu, go ni, boleh gi dak tu? Boleh makan dak tu? Nah, kata tak ada gapo nak gi juga. Tapi hati kita untuk baru-baru ni, untuk sekaligus ni kita untuk nak dakwah mereka tak apalah. Nah. Ha, tapi kenapa tu demo degil juga nak lawan Nabi? Ha, tak boleh tarik kacik dah. Nah. Ha, dah tahu dah kata Nabi tak buat, Nabi tak ajar benda lagu ni. Kita kacau buat juga lagi, buat semolek lagu kita buat ni. Nah. Allah, banyak benda pak kita benda lagu tu dah. Ha, dah, ha. Ha? Dah. Ha, ya Allah. Dah. Pak nak jadi nak main rawang setengah orang demo tu kan dah. Mayat duk kekong tu. Lah ni kafir di pun tak kena dah. Mari tubik terotak buat dia. Dia kata ni, dia kata mayat duk depan, dia kata duk hantar mayat duk minum arak, berjoget, dia kata main rawang. Ha, dah. Ada konsert lah. Pak dia tak kena kat weh. Ha, tak kena dah pak dia pun dah. Ha, dah. Ha. Dah nak buat apa, nak buat suka galak setara mano, nak muga ni kena sedih. Nah, dia kena sedih, keadaan ni kena sedih. Sebab tu Nabi kata gi takziah. Nah, kita gi dia dalam keadaan sedih, sedih kita nak buat suka tak boleh lah, tak munasabah lah kata. Nah. Ha, dah. Lepas atas kubur Nabi kata pak orang duk mati, kita ingat gi kubur ni tujuan nak gi ingat kita pada mati, gi duk teriak. Bukan gi duk makan, duk suka, kela gitu. Nah, kalau nak kela kena gi patah, gi pacu gitu. Nah. Ha, nah. Gi duk kela atas masa atas kubur. Nah, atas kubur. Nabi tak pernah ajar lagu. Nabi tu suruh gi kubur suruh teriak. Nak tahu kata kita ni orang kerah, orang degil ke, orang kerah hati ke, gi kubur tak teriak. Gi pak orang mati tak teriak. Tu dalil kata kita hati kerah, Nabi kata. Nah, hati kerah. Nah, dah, ha, dah. Ha, dah. Ha, dah. Ha, dah. Subhanallah, subhanallah. Situ tempat kita nak ukur ime panggil. Tempat orang mati dikubur ke apa, tempat kita mari nak panggil เป็นตัวชี้วัด ime kita. Nah, Ime kito banyok ko sikik, ko ime takdok. Ha, deh. Kalu gi tepak sedih taro ni, ingak tak ingak ke akhirat lagi, tak rasa nok teriok lagi. Ha, deh. Hok tu Nabi tak wi duk berjamu, suko rio gapo ni. Nah, masyarakat kito sedarlah. Mikir sikik tak apo doh, nah. Puak apo lah Nabi hija lagu ni, deh. Puak apo Nabi hija lagu ni. Nah, yo kalu lah kito buleh buat, kalu lah kito, apo panggil, kalu Nabi hija tak apo, dio Nabi lare kito. Nah, Nabi lare. Nah, ha, puak apo Nabi lare? Kerano munasabah lah Nabi lare. Nah, Nabi lare munasabah denge ikan lagu ni, ore sedih kito duk gi berjamu make tu. Nah, subhanallah. Sepatutnyo kito ni, banyok kali masyarakat kito hari ni, bilo ore mati sore, oh, jire keliling tak keno nanok. Ha, doh seminggu, nah. Ha, seminggu tak keno nanok ke duk, demo keluargo duk mati duk jamu doh. Ha, doh. Ha, doh. Ha, ni panggil ตรงกันข้าม ore panggil. Isle buke Isle aja lagu tu. Isle tak aja lagu tu. Allah, kalu kito tak keno kelik akhirat, doh, tak dok apo nok wak gapo pun buat lah. Masalah kito hari ni keno gi akhirat. Nah, bilo hano kito yakin kato akhirat ado tu lah bak kito keno beringak hari ni. Nah, kito tak usah buat kerano Allah nok hitung amale kito. Nah, ha, buke kiro, buke kato ore baru, ore lamo dok. Masalah itulah ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lepah tu dale hadis ni pun, nah, ha, tu royak kerano Nabi Ibrahim royak pado kaum dio. Kato mu duk usah turut perintah Allah, duk ambik lain pado bendo Allah tu. Nah, kerano nok jago perasae kasih mesra di antara kamu masing-masing dale hidup pado dunia ni. Hidup dunia yo. Nah, hidup dunia. Doh. Akhirnyo, doh, tak dunia ni kito nok baik, apo kito keno lawan perintah Tuhan. Summa yaumal qiyamah yakfuru ba'dukum bi ba'd. Hari ni kito tak leh buat sunnah Nabi kerano atas alasan nok takut dio membalas tak baik denge kito. Tapi dio kato, sudah mano kito ni? Kemudian kamu pada hari akhirat isok keno jupo hari kiamat kito ni. Ha, doh, ayat ni, Allah, summa yaumal qiyamati yakfuru ba'dukum bi ba'd. Nah, hari kiamat isok ni kito kelak setengah kamu akan membantah setengahnyo yang lain. Isok akan balah ni buat kito duk baik kerano lawan Tuhan hari ni. Nah, balah atas dasar kito lawan Tuhan, atau lawan sunnah ni, akhirat panggil baik, lawan sunnah tapi. Nah, tak usah buat sunnah, kerano nok baik, tak usah pecoh buat kito. Nah, tapi isok tu kato hari kiamat isok, yakfuru ba'dukum bi ba'din. Puak kamu semuo akan pakat menyalah mu, menyalah aku. Sebab mu dulu aku nok turut Nabi mu. Nah, doh. Mu kato gitu gini. Nah, mu tekan, mu kato aku Wahabi. Nah, ha, doh ingat maso kito nok pakai jubah, pakai jilbab mulo doh. Oh, pade lah mu, puak mano tak jik do ore lagu ni. Ha, pakai lagu ni ore ninca, pado supo denge mokko ni. Nah, pakai lagu ni supo denge mace-mace doh. Penghatu buku ni. Nah, mace-mace masyarakat kito tuduh kepado ore pakai jilbab mulo doh. Ha, doh. Lepah tu kito hari ni doh. Tak leh, demi untuk nok turut perintah Allah dan ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam, doh. Tak leh hira kato manusio. Nah, tak leh hira manusio. Nah. Kerano kalu suk di manusio kat dunia tak apo. Nah, sebab tu kalu kito nok kat dunia tu apo. Tapi masalah kito ado yaumal qiyamah. Kito ado akhirat ni. Nah, akhirat isok tu kato duk baik ni lawan sunnah, tapi lawan sunnah. Nah, mako akhirat isok mu akan pakat balah samo puak mu sendiri, kito kato. Nah, kalu setengah kamu akan membantah setengahnyo yang lain, pakat duk bantah mu kato mu tu suruh ku wak apo mu. Nah, ha, aku tak usah doh. Nah, doh, pakat kato gitu. Nah. Lepah tu buke sekadar tu, wa yal'anu ba'dukum ba'da. Pakat laknat mu, laknat aku pulo. Pakat padu nyupoh buat dio. Nah, pakat nyupoh buat dio, pakat padu laknat. Ha, doh. Ahli nerako dio menyupoh doh. Dio kecek menyupoh. Tak dunia ni boleh menyupoh kat dio. Nah, nah, nah. Auzubillah. Nah. Ha, itulah tu kato gambar akhirat. Kito tak usah turut Nabi hari ni. Begitulah. Nah, nok baik. Tak turut Nabi, kalu tak turut Nabi, dio kato pecah belah. Ha, nok duk sekapung tak leh ngan ore, tak leh saing ngan ore. Jangan banyak ke alasan gitu. Nah, alasan lagu tu. Nah. Ha, tengoklah. Nah, jangan gi akhirat tak apo. Kadang bertemu gi akhirat isok tu kato, kito duk baik hari ni kerano atas dasar lawan Tuhan, lawan Nabi hari ni, isok kito akan balah samo puak kito. Nah, balah samo puak kito. Nah. Wa ma'wakumun nar. Doh pala teruk laginyo, tempat tinggal kamu adalah api neraka. Tempat tinggal kamu adalah api neraka. Wa ma lakum min nasirin. Dan tidak ada bagimu lagi pertolongan untuk melepaskan kamu daripadanya. Tak ado sapo buleh tulung mu nok lepah daripado api nerako. Auzubillah min zalik. Manusio semuo. Nah, inilah hakikat sebenarnyo. Wak apo kito nok turut Nabi, wak apo kito nok tokse pado, nok tinggal setengoh-setengoh adat kito. Nah, adat kito belawe denge Rasulullah tu. Banyok lagi pak kito ni. Nah, waktu mati, waktu beranok, waktu puluk, waktu gapo tu. Nah. Kerano kito napok, kito mikir hari akhirat tu, yaumal qiyamah. Kalu takdok hari yang kiamat, tak apolah, waklah sapo-sapo nok wak gapo, takdok hari kiamat gak. Nah, takdok bose doh. Tapi masalahnyo hari ni kacau duk kacau, duk kacau, walaupun dio benci kito, kito kacau wak jugo. Nah, kerano ado yaumal qiyamah. Doh ado hari kiamat doh mari nok hitung semulo amale kito. Nah, kito kacau susoh pakai hijab, pakai gapo hari ni pun. Nah, kerano ado yaumal qiyamah. Ha, ni keno yakin. Nah, tapi lah kerano kito tak yakin yaumal qiyamah ni, hok tu sedak wak tu. Nah. Ha, doh. Turut demo. Tak leh lah demo wak belako, tak leh demo wak begitu doh. Kito wak lagu lain nok saing nge demo ke. Doh. Ha, buleh saing atas dunio ni, tapi nah, kok dak dunio ni lah, akhirat esok kito becek tu kato. Nah, duk lagu tu tebecek pulok. Pah becek buke becek samo ado dak, becek pakak-pakak melaknak. Duk dale nerako tak ado buti-buti. Nah, temu muko laknak dale nerako tu. Nah, dale surah lain. Banyok tu ado royak cerito lagu ni dale surah, dale Quran kito kato ahli nerako, ahli dunio, ahli akhirat esok, pakak duk baloh, pakak badu saloh duo, mu kato kok aku, ku kato kok mu, mu ajok ku sesat dulu. Ha, doh. Mu ajok ku, jawab hano mu. Ku tak ajok mu, mu ikut ku, mu bodoh. Ha, doh, doh. Subhanallah, subhanallah. Kito kecek ni supo kito duk royak doh, duk jadi doh gini, doh jadi doh gini. Marilah kito ikut sunnah Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Banyok perkaro lagi kito tak buat serupo Rasulullah. Nah, sebenarnyo Rasulullah ajar kito segalo-galonyo. Cumo kito ni ambik tahu yo. Nah, ambik tahu. Ambik tak lari masuk tubik bangun tido, tubik, apo dah, apo tido semulo tu Nabi ajar belako segalo-galo gini. Nah, bagaimano Nabi tak ajar sapa ludoh air liur Nabi ajar ke? Masuk jambe ke Nabi ajar, tu kito kecek nah. Umat kito semuo, umat semuo doh. Marilah pakak ngaji Quran, ngaji hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Supayo kito selamat dunio dan selamat akhirat, insya-Allah, insya-Allah. Doh kito ngaji doh tulunglah royak katik. Doh kito tahu sikit sebanyok ni. Jange kato ado dale ni bahaso, bang, ngaji buleh, tapi jange royak, jange kecek pun. Doh. Ha ni hok baru duk ngaji lah ni. Doh, pese doh. Ngaji apo? Tapi jange suruh royak sapo. Suruh kecek po kelik pak ngaji tu. Nabi kato, apo doh, "Ballighu anni walau ayah." Ha, doh. Bilo sapo tahu doh, ha, doh sapa doh dari aku ni, ado tente aku ni, walaupun satu ayat mu tahu banyak mano, mu royak lah pado mu tahu. Nah, doh. Ha, kito kelik keno jange royak po, ore ngaji sano. Tetap belako nge Nabi kito sallallahu alaihi wasallam. Nah, la ilaha illallah. Tak apolah doh, kito ngaji banyok. Pah tu Tuhe wi ime banyok, yo lain lah doh. Hok ni dio jadi, yo serupo pelito, kito serupo pelito, kalu ubat hala, ubat tak ado, yo tak ceroh mano doh. Pah tu kalu kito ado ubat banyok, nah, yo ake ceroh api kito ni, ake ceroh api kito, insya-Allah, insya-Allah. Nah, ha, itulah sajo kito ngaji ni. Nah, doa gapo kito mitok ime tu. Nah, Allahumma inni as'aluka imanan wa yaqina laisa ba'dahu kufr. Ni baco sokmo ni, mitok ime doh. Allahumma inni as'aluka imanan wa yaqina laisa ba'dahu kufr wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Doa dale doa mustajab kito tu, doa mustajab ado doh. Nah, dale doa tu pun ado gak dale apo doh? Dale doa apo doh? Doa hok nu. Gapo doh hok nu nu? Dale ni surat ni. 61 doh. Nah. Apo doh? Doa mitok ime, Allahumma a'tini imanan wa yaqina laisa ba'dahu kufrun. Angko doa 148. Nah, 148. Nah. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik. Ha, tu. Nah, doa ni molek benar doh. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik tahdi biha qalbi wa tajma'u biha amri wa talummu biha sya'thi wa tuslihu biha ghaibi. Dale doa banyok-banyok ni ado betul tu. Angko yang ketigo, บรรทัดที่ 3. Nah, Allahumma a'tini imanan wa yaqina laisa ba'dahu kufrun wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Ya Allah, berilah kepadaku iman dan yakin. Nah, yang tidak ada kufur selepasnya. Nah, waktu doa tu adalah tu. Nah, yang tidak ada kufur selepasnya. Wa rahmatan analu biha syarafa karamatika fid dunya wal akhirah. Ha. Ya Allah, muko 61. Nah, muko 61. Ha, lepah tu doa dio, makno doa dio di belake ni, 62. Nah, 62. บรรทัดที่ 3, ที่ 4. Nah, Allah, ya Allah, kurnialah padaku iman dan keyakinan yang tidak lagi berlaku kufur selepasnya. Dan akan rahmat yang aku dapat capaikan dengannya akan hormat kemuliaan karamah Kamu di dunia dan di akhirat. Molek bena doa ni. Pandok yo dah. Nok wi hok panje-panje, tapi kito mi hok pandok tu dah. Ambik betul tu sikit. Nah. Ha, kalu nok baco panje, hok nu minto rahmat ni. Hok tu minto rahmat tu. Allahumma inni as'aluka rahmatan min indik dah. Nah. Yo, doa ni Nabi wak baco lepah pado semaye sunat subuh ni. Ambik di muko, hok doa muko 100. Muko 61 ni. Nah. Ha, dah. Yo dah. Nah. Allahumma inni as'aluka rahmatan dah. Ha, tu Nabi wak baco lepah semaye subuh, sunat subuh. Baco habih suk na dio. Nah, suk muko dio. Ha, dah. Tapi mulalah, mula denge alhamdulillah nge selawat. Nah, tiap doa tu mula nge doa bismillah nge selawat. Nah, dah. Wallahu alam. Ha, keno tengok surat lah, keno tengok surat. Wallahu alam. Ha, itulah dah. Ado surat belako dah. Dah ado surat belako dah. Sapo tak ado surat lagi? Ha, ni ado surat kito ni. Ha.